Pemirsa, pengerjaan proyek Jembatan Sulawesi 2 yang menghubungkan Jalan Sulawesi ke Jalan Sungai Jingah sudah berjalan 25%. Masa pengerjaan pun ditargetkan selesai pada akhir tahun 2022 mendatang. Proses pengerjaan ini kadada terkendala dan juga bahkan arus jalan bisa teratasi dengan baik, yaitu dengan membagi dua jalur di Jembatan Sulawesi 1 walaupun hanya di jam-jam tertentu mengalami kemacetan. Pengerjaan proyek Jembatan Sulawesi 2 nang menghubungkan Jalan Sulawesi ke Jalan Sungai Jingah sudah berjalan 25%. Masa pengerjaannya pun ditargetkan selesai pada akhir tahun 2022 mendatang. Kepala Bidang Jalan wan Jembatan Dinas PUPR Banjarmasin, Dedi Hamdani, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu, 31 Agustus 2022 memadahkan, bila proses pengerjaan kadada kendala, bahkan arus jalan bisa teratasi dengan baik, yaitu dengan membagi dua jalur di Jembatan Sulawesi 1, walaupun hanya di jam-jam tertentu mengalami kemacetan. Dedi Hamdani menyatakan, Jembatan Sulawesi 2 nang dibangun di kawasan tanah nang sudah stabil wan sudah diketahui tingkat kekuatannya ini, pondasinya menggunakan beton nang didatangkan matan luar Kalimantan Selatan. Untuk memperlancar arus di kedua kawasan tersebut, maka Dedi Hamdani menghimbau sopir-sopir truk nang bermuatan besar untuk kada melintas di kawasan pembangunan Jembatan Sulawesi 2 lantaran akan menyebabkan kemacetan. 25%. Iya, Pak, ya? Sudah. Masih positif. Masih positif, di atas schedule. Bisa terkejar, Pak? Insya Allah bisa. Akhir Desember. Di akhir Desember. Ya. Sekarang di posisi apa, Pak? Hah? Sekarang di posisi di mana tuh? Saya tadi sudah sampaikan, posisi sekarang ada pembersihan, pemasangan logistik di jalan, Pak. Ada material, Pak, yang mungkin agak spesifik gitu kan untuk pembangunan jembatan? Ya, kan karena ini pakai girder beton pelengkung, itu khususan. Jadi tidak semua pabrikasi itu membuat itu. Nah, jadi khusus. Jadi pesanannya itu pesanan khusus. Iya. Yang pesanan di Tangerang, di Tawang. Iya. Tawang. Jadi secara schedule, insya Allah sudah ada pemesanan dari jauh-jauh hari. Kalau dia datang di minggu kedua September atau minggu ketiga September datang. Dari mana, Pak? Karawang. Dari? Karawang. Oh, Karawang, Karawang. Terus antisipasinya, Pak, supaya jangan terulang lagi peristiwa yang kemarin ke jembatan yang baru ini. Ah, ya. Ini kan sudah agak ada, berbeda, kan, agak berbeda ini. Jembatan Sulawesi itu dibangun di kondisi jalan yang sudah stabil. Jadi dia tuh jalan yang sudah lama. Jalan Sulawesi itu sudah jalan lama. Beda dengan jalan HKSN. Itu baru. Kalau itu jalan lama, kondisinya lebih stabil. Iya. Dan juga kami ada khusus nanti untuk penanganan itu, kami minta dari awal sudah ada pemadatan untuk di daerah Ohrid. Dan kedepannya memang kita akan kita cek benar-benar untuk supaya tidak terjadi penurunan yang melebihi atau yang tiba-tiba gitu. Jadi dari awal kita padatkan. Dedi Hamdani berharap pembangunan Jembatan Sulawesi 2 nang anggarannya sebesar 15 miliar rupiah ini pengerjaannya bisa sesuai target, sehingga akan memperlancar arus dari Banjarmasin Tengah ke Banjarmasin Utara ataupun sebaliknya.